Je crois aux actes de courage ordinaires. Je crois au courage qui pousse une personne à prendre la défense d'une autre. J'aurais aimé pouvoir arracher mon cœur, l'empêcher à chaque battement de diffuser autant de souffrance dans mon corps. Les lâches meurent 1000 fois avant de mourir. Le brave ne goûte jamais à la mort qu'une fois. De tous les prodiges que j'ai eu à connaître, le plus étrange me semble que les hommes aient peur, vu que la mort, cette fin nécessaire, vient quand elle veut. Parfois, elle en avait conclu que ses rêves étaient si grands, si démesurés qu'il n'entrait même pas dans sa propre tête. J'avais consacré le plus clair de ma vie à me forcer de ne pas pleurer devant les gens qui m'aimaient. Je savais donc ce qu'Augustus était en train de faire. Vous serrez les dents, vous relevez la tête. Vous dites que s'ils vous voient pleurer, ils vont avoir mal, et que vous ne serez jamais rien d'autre que de la tristesse. Vous ne pleurez pas. Vous dites que tout ça est en votre tête en regardant le plafond, puis vous déglutissez. Un grand coup. Même si votre gorge s'y oppose. Et vous regardez la personne qui vous aime, en souriant. Quand elle a heurté le filet, je n'ai vu qu'une tache grise. Je l'ai tirée pour l'aider à descendre et sa main était menue, une main tiède, et puis elle s'est redressée, petite et mince et ordinaire et absolument sans rien de remarquable, mais elle avait sauté la première. La pète sec avait sauté la première. Même moi, je n'avais pas sauté le premier. Son regard était sérieux, insistant, magnifique. Laissez-moi tranquille, laissez-moi enfin dormir une nuit sans tremper mon oreiller de larmes, sans que la migraine me martèle la tête. Laissez-moi disparaître de tout, loin de ce monde. Tandis que je courais, la sueur se mêlait aux larmes, coulant sur mon visage, pénétrant dans ma bouche. J'ai pleuré la petite fille qui avait perdu son père et qui n'avait jamais eu de mère, et celle qui rêvait d'être acceptée mais qui n'avait jamais été à la hauteur, l'adolescente qui avait souffert le martyre. J'ai pleuré l'enfant qui méritait d'être aimé mais qui ne savait pas comment gagner cet amour. Il l'aimait avec son doute, son désespoir. Il l'aimait depuis le plus sombre de lui-même, au cœur de ses lignes de feuilles, dans la pulsation de ses propres blessures. Il l'aimait avec la peur de la perdre tout le temps. Je suis tombée amoureuse pendant qu'il lisait, comme on s'endort, d'abord doucement et puis tout d'un coup. Mon cœur cogne trop fort, je n'arrive plus à respirer. Je ne peux pas crier, mais en même temps je sens chaque fibre de mon corps, chaque veine, chaque cellule, chaque os et chaque nerf en alerte, comme chargé d'électricité. Je suis de l'adrénaline pure. Moi j'aime ça, quand le temps glisse entre les mains, sans ennui, sans que rien de particulier ne se passe, juste la douceur d'être là. J'ai pensé aux effets secondaires de la vie, ceux qui ne sont indiqués dans aucune notice, aucun mode d'emploi. J'ai pensé que la violence était partout. Mon écriture, si elle dure, ne peut être qu'un immense malaise. Je renonce à la vie, je me couche pour mourir. Ma famille incarne ce que la joie a de plus brillant, de plus spectaculaire, l'écho inlassable des morts et le retentissement du désastre. Aujourd'hui, je sais aussi qu'elle illustre comme beaucoup d'autres familles le pouvoir de destruction du verbe et celui du silence. Depuis tout petit, je sais une chose, que la vie nous abîme, tous. On n'y échappe pas, mais je suis en train d'en découvrir une autre, qu'on peut se réparer. On se répare les uns les autres. Quand tu changes, tout change autour de toi. C'est ça la magie. La vérité, comme les animaux sauvages, est trop puissante pour rester enfermée dans une cage. The only heaven I'll be sent to is when